Pues bien, mis amigos, miren, aquí les muestro cómo fue que quedó la macetita o una fogatita para poner en su mesa, para disfrutarla con una amiga, con un amigo, con los amigos, echándose una cervecita, un cafecito, lo que quieran tomarse. Am, Como les he dicho, es una macetita común y corriente de cemento, y después le ponemos lo que es un contenedor con su líquido flamable, por cierto. No se lo recomiendo para los niños, y si lo van a hacer los niños, que sea bajo supervisión de un adulto. Ok, esto es lo que le puse aquí en medio. Va con un líquido como es flamable, como dije. Entonces, si volteamos un poquito la cámara para este otro lado, van a mirar la otra que ya tiene su líquido, ya tiene sus piedritas hasta el tope, ya nomás se prende y voilà, miren nada más, qué chulada. ¿Algún interesado en comprar, hacer negocio conmigo? Estamos dispuestos. Baratitas, ahora sí, como dicen por ahí, barata como la carne de gato. No, mejor como no, de ningún animal, pero sale baratita. Anímense. Cualquier pregunta, déjenme un mensaje, se los contestaré en cuanto pueda, en cuanto sea posible. Ok, bye bye. Miren, miren, miren. Ahora sí, bye bye.